Mana BJP husiar. Mana BJP husiar. Kongkesan kongnya berproses tidak tiran mat. Kita cepat ini. Briskango BC election tai TTA BC election. BC election khajihni chobabo khaimia kes boria bubagra hai han boria fiaba tabu election ni bagi ke kami o or phangi tongi mano I BJP bodol hai junyo alliance partner bisingo koksil saka 11 mandai ni tipramothni MLA Swapna Deborma thanglai 23 tarik September mandai BJP office hoktajak mano kitingui Romjaka tipramothni adong Jitu Deborma bono ereng Romjaka bono dati maphiyognai hulaino mia o rally wo mandai hati kluisare rally khaimani tipramotha aro mantagini o kok saka MLA Swapna Deborma bosai khadarka BJP kiching BJP wala lei ka thalaya ngai sok salaimani aro tipramothno bero oro bisingo kabangma kok tongo aburi bagi borni beskango election channel ni kirijagi ni omhai chukili ereng case ri bunyo sikriwei lukuroni mokolo bunyo sitra khaya nai tong hne koksil saka MLA Swapna Deborma bisingo kok samani sekangya ata kok kita sanai tam bole je orbo chini tipramothani je gormino je romani amno kuino tini protest rally khaika ebong thanawo deputation ni laika thana deputation ni lai thana kok salaiga borok obo doti no obo bahaigai kesno patla khaiman borok obo taitok nai obo pogrokha ini ang sanani musungo orbo je mandai ni je BJP obo tini obo je nok sogjak mani bayanga party office sogjak mani obo total got maya omo hai gila mano sogjaka mane only BJP no omo hai gaye soglayo pramothone silchawo ekam CPM na silchawo sigango bo omo hai gaino 5-6 mas ni age ngan ang jodi mutu kari ka dead dog obo tangka Ramanando babu bo BJP ni leader Ramanando babu bo bini nok bukruk jaka gari bukruk jaka sok jaka omo hainka dai oro thange BJP obo case mani ka chabo bor BJP ni case rileka bomni BJP ni kormi rongno sodosya rongno bumung bumina case laika dai chini tipramothani bo oro khorong khortamno dulkha omo haike man case related nge tebu chung nukha je orwo tai khorjang kangkai gutom de borma hini nai gutom de borma bai borok tam unglai ke bisingo unglai nai borok obo tahe bulai toglai unglai mani pore nai tesa gutom ni nogo thangai ke ba kahara thangai borok report laika binok silai tongu silai porjonto mankha abo BJP ni kormi sodosya ni nogo se silai mani nai romoi botalang jakha jelo thangka gangkai arono bujinani nango je BJP rok o mandani BJP rok tam khlai tong abo jotono borok ungo tam ke tipramothani silchawo ar borok ungo bong bumung boriwo enka tabo gangkai je o jorao je goti tong mani borok oro rigene baglai phong ar borok oro bong party office ration BPL ni ration card baglayo party office je BPL ni ration card baglayo gangkai ba jarama yarok BPL mana ne baginai onek borok saito tongo onek borok sanlai tongo piaba aro BPL card bang mane koita ba bakha busuk ba bakha sia jara BPL mainya borok budai gunogolung laikhana kok salaikana kok bang laikhana party pu sogiri khana tai bole chini tipramotha je kosong borok no nang romnani kogya je romjak nai borok bonogo tungka thui tongo bin buphabo ustrukngjak nogni sibya bo bisu kutulmaya boda nok sognai ar gotna gotima to aro satta haijora rogose gai satta haijora rogoto aro to bazar si choli tongo bazar choli mane obostha boki koborda thangai borok ni sakango thangai BJP ni kaisa BJP national party ni party office sogi boki yok nai diba boki thangai sogui nai diba sogiri nai diba abuki wanchu nai di noro wanchu noro media ro wanchu di oboki thik da oboki thangai sogui bo nogo kipili siring thui tongnani kobor buya koi buya bok kaham kereng borok tipramothani sodosya omo hai kai rommani oro ekta no karon
1 নম্বর কারণ হংকাই বুসকাং ভিলেজ কমিটি নির্বাচন বুসকাঙ্গ এডিসি নির্বাচন ও এডিসি নির্বাচন টার্গেট খাইয়ে ভিলেজ কমিটি টার্গেট খাইনো তিনি অগতনা বড় গতিরিও এবং